Gana na ito tigarebo igasamanga na ngite chisemi niko chinga ke chabate ni bichi skuru aho babero agwe soke na worobu kunyara gukone nganejo asoko gania bayiboli boy kubanyara ko balenda abanda babaso mutu mukoyo baraba isiko asege kege tambe chinga kitino ko bate biru na nere bijaba iburu kunyara komanya chimbo chia bana kero bali skuna bogo ne kro bara chinga chiabo iro komanya gatie me chandeli babiri bago etera ejega ne konye konyara komanya me chandeli banyara ko abali mu omusigoro mororo unenchira mu yokonyara kubwatira nana gutwara chimbo chinga go chia sabana ekro balenka nabogo ne Krobarase Chiskuro. Samuel Mose, manager, Paradise Academy, Chinseme Chigachi Abu Maribonjaria. Igotora otubwato mwega bogo seke skuru na ande bunere kawaida ito kara to seke skuru to gutwara mwega mone to gutwara Bible to gutwara stakeholders to gutwara neighbors bago chaga. So twagokire sana so gojaga siri tukolia rero asoko ene ki umwigo beira senjere rengi kabisa yako gara Bible ko bachira igotoko boka eko erega twagokire nabo na intwa manyana nabo na baro bamanyanga abana babo ngibago chabasomi wi klasimi nabo igo ngibago chabasomi wi ground CPC ya chatari yako somi abana boge klasimi yako somi bo igo nga ekoroki nga nki umwana ara akore kurunse ko genderera because igina ere value ene ya CPC so asenga kiege ntutura abatebinga abayiboli bonsi piasa toletera abana abayiboli andonsi asimale egento mona make sure nga asenga kieye omwana goikomwire skulu na ando mosomi asenjire bwenelete neba ngobogimo bwa kongire egaza sokunyara na ndege ko ande skulu ende onsi gwichava tano na bali mubande ngo understand to renga ebinto nebikongura kineke ro kwalire ira na gwate mo goikirani na ria abana bakonyo ekara bana bakonde ruse ya nyenge ga bakomotinyi ogorigererio gatano egento turaganie abana mubalinde kero barabeka nandi mutoletire skulu bali buna bayiranire kurugaiga nandi onsi bali banda onsi bibanse no gongorwa Kenya bonsi abayibuli ngo ba achi linda abana eko oronye tokulinda abana baondete yora kulendera abana bawo ekine kintu kya muhimu asinga kyechiga asoko ene kinga twakonyera abana twabasomiri njerende onsi emige eko era linde na liora konyo bogimo otherwise ngendo ngira turateye bienga amwe serikali okonye onyotera jagwe konya egwitira asumwano otherwise go tigarana yubono togosuka go chibosino go tokomurekera ane munaso kubwatana kwebembe bibono bya rokane go konya bange kolengana ne kyombeke mu kurchense mu chirichia gisma nigobono kolengana nsemo yabo bate birubuno go chama no kuranya go kinya mangana linge to 10 bibago tebagendereta okongali tukugo chiase na kuboli abantu kane kibuna kwibwatani bale asebyombe ao unenchire mu yokonyara go kinya ane mono asamangana linge to 10 unomuliki kurase county Nyamira Paul Kapokara agotomanya na somo yigaho yolengete konyara kabogosira ekyombeke mo kurase jinseme chiga cha karantini kimanyekante buna egesi cha self help group ekyombeke kyagendera ko bagegosira abananchi kurase rogongoro igaso kugenderia samagima basige kabono numu sangerekano boy gonyara kaboko goikiranwa mo nerombe ya barari kurase bitaseni hanene bakurwa kurase rogongoro county Nyamira abo bachago kombo kumusiro muralia kurase kinyoreke gasereta Edward Onyancha kwanekere kyo banyakyomba baganigo bayarere kikirerete baraboka banyaneko chake kyombekega ekyo kyagendera ko bagakonya banta bange kurase nseme chiga igento bono kirire baraboka banyene kuliya gosiro bunenjere ya moyo gotambe yo gokonya kwabo go cha sabantu bande Samaria thangoro ku David Mainda kijana linyoro ku karantini igatore kyombeke gasicha ekyombeke geito twage chagete esogo tokonya gutwake cheki nde member ekyombeke geito twachagete tuli nini ayo kugania konyore bifaa byo gukwanira ne bifaa ne chitenti asenginto tokuchonore mege menge twanyora kantu bwate asitukuiga munene kerembe ya tusumuga soro mururu bona tukabeka na mabuneke ombe egara tunyora abantu kurusiko isikonya kutosira togenderere kyombeke gasokonya chiama ne chitenti echo nebiroko pamoja agukwana bwego nigo babwatukiro boseme guchasa bananchi bande kurwase chingongo kwene kibunangwe bwatani baramo nebyombe ebyo kolengana murabarubo birakini amagendero kurwase rogongo rwe county ya Nyamira nabwo kurwase rogongo rwa Gusii asebyombe byeto byakonyire itanga ningelinga ngosomi bara abana na inde ngosomikira abana na aba bataraso asebyombe nango babolinga asogwanja kwa baso asekyombe ikiagera gasekyombe no baranyore ogokonya koroka ne kurwa asekyombe bone kyombe kiagenda ira sama tuka ye myaka ebere lakini rene ngokonya tureka turasoba komu na sama yango konya na tule kero mwana guchie skuru ngoja turubuna mabune kyombe twamusira ogende skuru ekero montaña ori bokongu boborwaire nkomusira tole ogenda orwariwa egenya sako mokonyo kubwena oira no gocha setole
kono baturaso bamase kiombe keiga togendete gusirana into ase inte ntubwate mpaka chimeri go round ntwaigwire mpaka account ntubegete kintu gitu keima ase account yaito tuli under social services arafu ntubwate certificate na kera kama kiriga ndese kiomento bwate togenderia kiombe keiga mweli oye bwego nigo bagendere ko bakubulia barayi kurase rugongoriga kwene kibonango sira bare ebyombe ebyo biragendere ko bigokonya abantu kwegenderia samagi mabo akira alituko tubaito ba parliament udo yominto omo MP Kisairo oyo minto cherusha mumanyi atokonye kifamilia asobo kongu atokonye kemagenderero eritunyale kwegenderia na mona abana baito bare isiko banya gutusira abana isiko batusire bari batari kwenyara se group yega abana batagaye goto benta masomo kone basi mbamente twaganinga na inu mocha se tura motusire egara abana baito bagenderia sa masomo abo eri bazokonya kuchibusio samarieta nengoro kusamwiri kirosie PK motengecho ngo ase byombe bino tumna twabigendere bari bagusieria byombe negento kia maana sana ndoje kia rusi ria banta abange asa tambe sana konyora batari kwenyara kurumoina batari kwenyara bacha amo barosie gento kia nyora kimukirie gento gete kurumoina na bana konyora kurwa ambaro batari goche school ko kwanyora gento gete kurwa kia nyora nga kimukiri kurwa kia letire kurwa na bono iga ndoje muna twachira amo twache kundi muna twache ga twarosirie gento ndoje kerore kanete ese ekwere muna tware gukora umuchango gingo ripoti rigetaseni kia wanjete kia Ndizi TV kurasti nseme chiga chia karantini imeye wadi iga ya Gesima imeye county iga Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp Okara